Cek cek. Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah, Cimahi, pasahato tu sude ruas. Tamu namar minggu di Tikion, dohot tua manginang nama dohoti par mingguon marhite live streaming. Selamat beribadah madihita. Tapuji matuhata marede mahita syabu kwede nomor walu ayat sada sahat rodi ayat tolu. Jehovah, Jehovah,
hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Tigor do akadalan ni Jehovah, jalalak partigor mardalar disi, alai anggo halak parjahat tarsulat dit do disi. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata para siroha jalan abonar, mauliate hudok hami ala dipabicar ho tuhami barita na uli na manodangi rohanami. Ayalani ubayan hutadahami ho dohot lomo ni roham. Dipangido rohanami naing mangula ho lomo ni roham hami saleleng dinguluon. Jalan naing martua hami bahenonmu. Say perbadiai marohanami marhite-hite tordim. Jala pargogoi mahami mangoro hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion. Say palas marohanami manguloi ho ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata marede ita sya buku ede nomor 230 ayat sada dohot ayat pitu. Patik ni debata di mingguta sadarion ima patik parjolo saat rodi patik paupaton. Patik parjolo au do Jehovah debatam nina debatata dan jadi merakup au baenommu debatam. Patik paduahon dan jadi ganonmu jaladang jadi sumanonmu manangahan nadi banua gijang dohot nadi banua tongahon rodi nadi bagasan aek nadi torun di tano Ianggo tunggabe sisobaon manang sioloan. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon guarni debata ianggo soture dalana. Aihona humna dosogot akka namarsineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon nari minggui. Dinaono marima ulahamuna sa siulaonmu. Papituhoni ari paradiana ni Jehovah debatam doi. Dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisini hutani halak pe nabangibati hutam ai dina onomari rodi toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia deibana diari papituhoni dibahenido bain dari pasu-pasu debata Jehovah ari parbadian nai jaladi parbadiai ido saatna atong rak mangidogo gomahita mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nao bartu patik mi. Amen.
Tapuji Tuata maredeta Syabukwede nomor 170 sada ayat sada dohot ayat 2. Hatani debata turpuk epistel di minggon imana tarsurat di pesalmen bidu 22 ayat sada sahat rodi ayat 5 tajahama namar sika sori soso marhana lopon debata ede sian sidapit holani bana do partano batu aku dohot hatu aku Sai martutupi nasida nai mangojarhon ibana sian hati bulon nai mangapian digabus mamasu-masu ya pamanganna hape mamurai do iang gorohana sida di bagasan ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa amen. Maredeita siap 715 ayat 2 dot ayat 3. Taha tidak ko maha porsiaw tay songahin na tidak ko nidongata sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan
na tumo palangit do tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubon ni si Maria, na gabe-gabea siato di porbadia adorak suauan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguman ni silatus, na matetar pajal di bana di hau pinor silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosa ni, disima ibana pa mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatau paniala Kristen akan na badia, doho dihasesani dosa, doho dihatai nama dok, mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate, dohot uluan na sorasuda. Amin. Kor ama Joshua.
Tapi gema titing di minggu ta sadarion. Guarni minggu ta sadarion ima minggu pasapuluhon dung Trinitatis. Topik ni minggu ta sadarion ima posma rohamuna unang hamu mabiar. Napaduahon sermon parhalado. Di hari Selasa tanggal 10 Agustus 2026, sermon parhalado masuk pukul 10.00 WIB. Napatuluhon tempat sermon wek manang partangyangan lungguk. Di hari Rabu tanggal 12 Agustus 2026 masuk pukul 10.00 WIB. Ima di weksada di bagas ni keluarga Gesianturi inang boru pangaribuan maringanan di Jalan Ibu Ganirah Gang Manasik nomor 58. Wek 2 di bagas ni keluarga Amang TM Siagian inang boru manurung maringanan di gedung IL Nomensen. Wek 4 di bagas ni keluarga D Bancin inang borusiaan maringanan di asrama Polresta Cimahi. Wek 8 di bagasan keluarga S Silitonga inang boru Marbun maringanan di Jalan Kerkop Kampung Padakasih RT 2 RW 8 nomor 6B. Wek 10 di keluarga ni Amang M Girsang inang boru Sihotang maringanan di Nusa Hijau Blok B nomor 1 Cimahi. Wek 12 di bagas ni keluarga W Tambunan inang boru Marpaung maringanan di Komplek Permata Cimahi Jalan Permata Raya Sada F Sada nomor 5. Hari Kamis tanggal 10 Agustus 2026 masuk pukul 10.00 WIB ima wek tulu di keluarga ni Situa M Gultom Borumanik maringanan di Jalan Pasupati Sada nomor 04 RT Tulu RW 4. Wek 5 di bagas ni keluarga Dr. Andes H. Siregar inang boru Simanjuntak maringanan di Jalan Teng C Sada RT Tolu RW 20. Wek pitu di keluarga ninyonya V Pardede inang boru Nenggolan maringanan di Jilen Padalarang Residen. Wek sia di keluarga ni LT Siringeringo inang boru Sitopul maringanan di Geraha Bukit Raya Sada F10 strip 20 Tolu A RT 2 RW 20 Sada. Nah terakhir wek 10 Sada di keluarga F Nababan inang boru Situmeang maringanan di Komplek Geraha Puspa Jalan Puspa Kenanga Timur 2 Blok Tulu nomor 12B Sukajaya Lembang. Nah paupaton Sinode Distrik Amandemen. Di hari Senin tanggal 10 Agustus 2026 di Patupadus Sinode Distrik Amandemen Aturan Peraturan HKBP maringanan di HKBP Bandung. Nadohot Sian Huriata ima Pendeta Resot Amang Pendeta Tumbur Ferry Siregar MTH, utusan Sinode Godang ima Situa Ramli Franky Sirait, utusan Sinode Distrik Sian Situa ima Situa Janes H. Hutagao, utusan Sinode Distrik Sian Ruas ima Nyonya Delima Tampu Bolon inang Nyonya Delima Tambunan Boru Tapu Bolon. Napalimahon pesta pembangunan rumah dan kantor distrik. Di Patupa Distrik do peletakan batu pertama dohot pesta pembangunan rumah dan kantor distrik tahap Parjolo ima di hari Minggu tanggal 6 September 2026 maringanan di GSG Istana Kawaluyaan. Konsep penggalangan dana ima marhite tok-tok ripe sian ganu purwas godangna 25.000 per kakak
dohot lelang ulos naung ditotuhon sian distrik. Panitia sian huriata ima situa potas pangaribuan, situa jeha hutagaol, nyonya delima tambunan boru tampu bolon, nyonya lince simanjuntak boru simatupang, dohot dokter gigi Suerlina pangaribuan boru sitopul. Namangihut paunopon pos parmingguan KBP. Parjamita di hari Minggu sadarion tanggal si Agustus 2026 masuk pukul 8.00 WIB ima Bible Pro N Borusinaga dohot para agenda situa DRS Borusiaan. Pos pelayanan Cipatat. Parjamita di hari Minggu sadarion ima tanggal si Agustus pukul 10 sada WIB ima Bible Pro N Borusinaga dohot para agenda situa RF Sirait. Pawaluhon pelayanan week 10 sada. Domu tuha putusan ni sermon parhalado di tanggal 28 Juli 2026 sialani ima muka sian Minggu tanggal 2 Agustus 2026 di pasahatma tu situa NTH Pardede, situa OJ Sitorus dohot calon situa JN Borusihite makobasi di wek 10 sada lau mangurupi situa JN Panjaitan. Pasiahon Pargulu Malua. Di hari Minggu sadarion tanggal sia Agustus 2026 masuk pukul 15.00 WIB di Patupado ibadah pembukaan Parguru Malua rap dohot akan natorasna. Marguru Malua dimulai di hari Sabtu tanggal 15 Agustus 2026 pukul 15.00 WIB. Informasi yang sudah mendaftar 10 sada halak. Napasopuluhon pemutahiran database jemaat. Database ruas naung dipatakas ni situana manang database hasil verifikasi di pasahat mai tu sekretaris Huria paling lambat tanggal 30 Agustus 2026. Pinangi doma kerjasama ni ruas tuganup situa wik nabe. Napas 10 sadaon sidi khusus. Di hari Minggu sadarion Minggu tanggal si Agustus 2026 nakin di parmingguan Manogot pukul 7.30 WIB di Patupado sidi khusus tu saudari Wulan Novita Lestari naro sian gereja GBI Sukawarna Bandung. Pelean bulanan di bagasan Minggu tasadarion Minggu tanggal si Agustus 2026 diganu parmingguan Patupaot tado pasahat pelean bulanan tu bulan Agustus. Pasahat totamai di papungu pelean paduahon hita tujolo. Tapasahat ma amplop pelean bulanani diinganan naung dipinarade. Alani pasahat ma sian nasa haporsianmu. 10 tolu safari lansia distrik. Huriata ma nagabe bolahan amak manang tuan rumah. Acara safari dohot kebaktian lansia distrik nanaeng di Patupaod di hari Jumat tanggal 14 Agustus 2026 waktu pukul sia 00 WIB. 14 KKI Paropuan Distrik. Punguan Paropuan Distrik Manang PPD HKBP Distrik 10 Walu Jabar Tendie naing Patupaon KKI Manang Kebaktian Kebangunan Iman Paropuan Imadi hari Selasa tanggal 25 Agustus 2026 maringanan di HKBP Cirebon Resort Cirebon. Naman dohoti sian Resort Cimahi godangna 25 halak. 15 ruas namunding dohot mangapuli. Di hari Senin tanggal 3 Agustus 2026 nunga marujung ngolu inang nyonya AN hutajulu timur boru hutapea manang opung Rizki boru. Tempat tanggal lahir lagu boti 10 Desember 1930 sada. Tutup usia 54 tahun 7 bulan. Nama ringanan di Jalan Pojok Utara Sada nomor 122 masuk wek tolu. Di hari Rabu tanggal 5 Agustus 2026 nunga di Pataru tu pemakaman TPU Kerkop Lobi Gajah Cimahi. Saya anggiat mahatup tarapul keluarga na ditinagdikonna
Patupaun ni huriata do acara mangapulis yan huria sadarion hari Minggu tanggal 10 Agustus 2026. Dung sidung parmingguon arian. Pinagi do ma turuas punguan kategorial dohot paralodo asa dohot diacarai. 10 apresiasi anak berprestasi. Di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2026 di parmingguan arian pasaton ni huriata ma apresiasi ianakon ni huriata di tirket SD, SLTP, SLTH batas akhir penyerahan bukti prestasi sahatu tanggal 15 Agustus 2026. Pinangido ma asa romar minggu di parmingguan arian dohot akan atorasna. Tu tirket mahasiswa di Patupama di bulan September. Nah terakhir pesta saresot. Dengan do mardalan pesta saresot na di Patupa di hari Minggu tanggal 2 Agustus 2026 nasalpu. Mauleata ma di pasahat huriata tusude panitia. Parhalado tarlu mobi ma tusude ruas na pasaton dukungan materi dohotangiang. Dengan jalature mardalan pestai. Pelean amplop minggu 5.856.000. Angka hasil keseluruhan di pesta ditiktikon ma di minggu nanaengro. Ima tikting nama sa di bagasan minggu ta sadarion horasma. Tapuji.
Dame ni dewatana sumurung siang saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni debata di hita di minggu tasadarion. Ima barita nauli na sinurat ni Apostel Matius. Biddu 14 ayat 22 sahat rodi ayat 33. Tapai hutihu ma manginang songonom ma didog disi. Dungi di das-das Yesus ma akkasisianna marparau pajolo hotu baribaan asa dipamuli jolo natoropi. Jadi duk saud dipamuli nakok ma sasadasa tudolok martangiang asa dung botari holas sahalakna nama disi. Alayang go parawi nunga tarholang siap pasir. Jala di sosak galubangido nasida. Ay alodo alugoi tu nasida. Jadi martahi tahuak manuk. Roma Yesus mardapoton nasida di sisik ni tanoi. Di sisik ni tao. Jadi dung di ida sisi ani ibana mardala di sisi ni taui marlangamma nasida diripu toddi pola mangangguhibe nasida siap biar ni roha nasida alai pitur di pakulingi Yesus manasida ninna ma posma rohamuna audo unak kamu mabiar. Dungi ni nasi Petrus ma mangalusi ibana. Ale Tuhan anggohodo hape dokko nauro mardapotoko mardalan sian aiki. Gabe di dokma Roma atong. Jadi mijur masi Petrus siap parawi mardala sian aiki mardapoto Yesus. Alay mamerengalugo nagugui mabiar maibana. Jadi naing lonong ma gabe di jauhon Tuhan palua au. Jadi pitor di surdu ko Yesus ma tangan na manakup ibana. Jala di dok matu ibana. Ho siotik hapor siaon. Ahama pola ganggu roham. Laos bongo manasida tu parawi jadi soma alugui. Jadi di sobahalak na di parawi ma ibana akanin nama tutudo ho anak ni debata ima sahatna. Amanginang nahinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus adong hea sada berita sahalak ina naribai gelarna si besok. Dang nahalak mabay goaron. Tu ibana gelar-gelaron. Ala ibana sa diri do. Ala niya ha. Sada tiki. Dang anong niyan nahurang di inat taon. Dinggad do sudah pernguluan na. Alay holan na marsak. Holan na mabiar. Buhina peganupari herana tertekab batin. HP alania ha. Ternyata setiap hari si ibu ini selalu memikirkan besok. Dan yang dipikirkannya selalu yang susah-susah. Misalnya, bagaimana kalau besok anak saya kecelakaan? Sudah manang bahua, ala itu silau pikiran nah. Kan nggak aneh. Bagaimana kalau besok anak saya tidak jadi mencapai cita-citanya? Bagaimana kalau besok beras kami di rumah habis? Habis gudang naik borasna tong. Bagaimana kalau besok suamiku ini sakit? Bagaimana kalau besok ada orang menyusahi saya? Jadi sudah mai pikir ya kak. Hamaolon, hasusaan, parukilon, gebesi holan na murhing maibana, holan alani
bagaimana besokon. Akhirnya topu may ba na sadar. Bah, oto nayawin na masatabi. Oto nayaw. Ay sorong nahurang dingoluku. Tidak ada yang kurang. Semua bisa kok saya jalani. Hanya karena pikiran saya ini bagaimana besok inilah saya menderita. Si besok nama bayro guarhu gawin na iba na sa diri. Gawin do kiba na matudungan na. Si besok madokok kamuaw. Alay huhud do paingoton unang say tuari marsugo be pikiran na. Amang inang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Boy do hita songonira ate. Bagaimana? Bohama molo songonon, bohama molo songonon. Mabiar menghadapi parngulunon. Dan ternyata rasa takut yang paling besar adalah ketika kita semakin memikirkan ketakutan itu sendiri. Lamma biar do hita molo saya tapi kiri biari. Contoh nama. Molo borngi merdalak kita sahalak tak. Awal nadang mabiar. Dakko to holanau do hea mengalami i. Awalnya kita tidak takut. Tapi semakin berjalan karena semakin gelap dan kita sendirian mulai muncul pikiran yang aneh-aneh kan. Age soto ngarong do mangihut to nausian siap pudi. Pertanyaan na lebelga do biari? Lembelga pasti. Habe naking dangadong manangahan na terjadi. Kita berjalan biasa aja. Tapi muncul pikiran. Ay songon nagulap. Anong unang naipudi? Binereng buti sahali. Bah, biasa dope biari. Alay lamliling. Dang holas sa pudi peta pikiri. Ati anong naro. Ngaro ho sa kiri. Doho siyan kanan. Ati anong doy siya mukon. Ati arong doy habirakon. Lama kelamaan rasa takut itu semakin besar dan tidak jarang orang ujung na marikadi sampai hatopian. Alani biarna. Alani do kamang do hotinang marhita trupukon di paingot do hita. Tuhan tidak menginginkan orang-orang percaya mengalami rasa takut. Dang di halo mohod de bata HP rohabiar. Nak pero habiari boy do selalu muncul di bagasa perngulota. Alai dang di halo mohod de batai. Alaniaha ala rohabiar tadani halak nahurak porsea doi. Itulah tanda orang yang kurang percaya, kurang imannya. Kalau dia merasa takut dalam hidup. Tabereng manaking trupukona kamang dohotinang. Ketika Yesus memerintahkan murid-muridnya untuk berlayar lebih dahulu ke seberang. Mereka sudah tiba di tengah danau Galilea. Mereka mengalami yang dinamakan angin saka. Angin yang sangat kencang dan juga badai. Dan biasanya angin ini sangat ditakuti oleh para nelayan. Karena bisa menelungkupkan perahu itu. Ngama biar situ tu nasida. Alai Roma Yesus madapoton nasida dung hira-hira martahua manukinna. Berarti sekitar jam 3 atau jam 4 subuh. Yesus datang menghampiri. Ahamai dokon nasida di ayat 26. Molo di bahasa Indonesia di Alkitab di dokon. Mereka melihat Yesus tetapi mereka berkata hantu. Dipikir nasida toddi inna naking di bahasa Batak. Diripu toddi. Manang sederhanana diripu begu. Ima. Diripu begu. Gabelam mabir nasida. Yesus donaro. Alai diripu nasida begu. Akamang dohotinang na hinaolongan ni Tuhan Yesus Kristus. Rasa takut sering membuat kita salah menilai satu-satu peristiwa atau satu-satu kenyataan. Salah menilai. Ima bahaya nih rasa takuton. Kita menjadi salah menilai. So naudok naking biaria te. Alanga mabiar parjulu.
Akhirnya apapun yang terjadi, dia langsung berpikiran negatif. Tong abor ngima jam 12 malam. Makuling ma kaleng-kaleng di luar. Pikiranna songo dia mah ai sedono aingi. Inna kan HP basa tabi huting do na liwat. Aliang go pikiranna isi manu aingi. Aladang marsuara hutingon atong. Jadi lalu lalang mesti hutingon, lalu lalang tong dang marsuara. Itodongi mak kapok bunga, ditodongi akka dia na boy ditodong di si. Lam mabiri bana, lam didok ma agah nganeng masuk tu jabu panakoi ina, ngatu panakko belao rohana. Manang na survei doran waingi, sedia man nocong kelon na perjulu jabun. Baujung na ahama na terjadi. Sabor ngini dang boy beibana mudum alani biarna jala alani biarnaun dang boy be jernih pikiranna menilai ahana masa di humaliangna jala di bagasang ngulu taupe jojot do hita songani kita sering begitu amanginang. Belum tentu anak kita gagal, belum tentu usaha kita bangkrut, belum tentu penyakit kita menjadi akhir dari segalanya. Belum tentu juga besok kita akan mengalami hal yang lebih buruk. Tetapi kita sudah lebih duluan takut. Akhirnya apa yang terjadi? Kita semakin menderita. Kita dona menderita. Lam hacik tahilala. Otik dope sahit. Ngatapi kiri agodang boy be malumon. Ujung naha bahita malam marsahit. Salah menilai sesuatu. Alani do kosipasidingot do roha biarona teh. Amang doho tinang. Unang mata pa somal-somal dirita rohatta mabiar. Pos rohatta tu debata adong do ibana dong atta amen. Tapa somal-somal ma unang mabiar. Isena mabiar di ngoluon dialah yang akan semakin menderita. Jadi daripada menderita iba, baunang mabiar. Jalani hidup bersama dengan Tuhan. Dung roh Yesus, naking ngarobe Yesus merdala di sisi ini, tawi. Di bereng Apostel Petrus ma. Ai hodo HP Tuhan. Ninna ibana. Anong na luar biasa dung diboto si Petrus na Tuhan Yesus doi. Moloho doi Tuhan, suruh awat tong mardalan rapoko ninna tugi hojjuau mardalan dungi Roma Yesus mangalusi Roma huatong ninna Roma huatong Roma si Petrus anggo di awal nai dang lonong ibana sa taboto amang do tinang sanga do si Petrus mardala di sisi ni tawi sia dia taboto dung ayat 30 alai mamereng alugo na gugui mabiar maibana jadi neng lonong ma. Berarti awalnya dang lonok kape si Petrusi. Sanga do ibana mardalan alani aha alana di bereng ibana Yesus do. Penglihatan dia kepada Yesus fokus. Jadi dia sempat berjalan di atas air. Dukpe di bereng ibana masa kitarna. Belgani galub bangun. Belgani alugu odohot obbakon. Mamereng alugo nagugui mabiar maibana naing lonong ma. Seandainya Petrus tidak melihat sekelilingnya, dia tetap melihat Yesus. Mungkinkah dia tidak tenggelam? Mungkin. Au surah fokus sampai ibana tu Yesus terus mernida bara boy rak merdelani bana do Yesus. Ahurang lilik Tuhan tu sama johita musai merkeliak-keliang majohita ilauton ninna. Boy. Alay-alani aha. Do gabe neng lonong ibana. Di bereng ibana galubangi. Di bereng ibana alugui. Ido mabayan neng lonong ibana. Sada na boy si tiruos siya no nakamang dohotinang. Ternyata Petrus memiliki keberanian yang luar biasa. Dang holat di hata hapor siauna perjulu-jului. Tuhan suruh aujo.
doho merdalat ditawi. Roho inna Jesus dia langsung. Anggau hiani molohi tarai ngatak kas Jesus disi merdalan tabayakon majunwa yang markapal mahita. Markapal mahita kan tabayakon. Adong maobak, unang maju obak, tenang petaho, dang obak dope, tenang lauti, heado hita markapal menyeberang sian merak, tu baku heni do tahe, itu baku heni, baku huni, manangi petahoi, tenang do kan obaki, tenang, dapola rojo obak, topu madong isi tongani lauti bayang-bayang, hape Jesus donian. Tabereng buti bayangan Jesus Roma alugui makusipot tu separeota tu pinggolta rohoson merdalak ko tibung masuani ani siani hutugu pe hoinna isena barani arong barani ima habena king galubang dang arong dope tenang dope aigi baidu dah dang arong barani hita disi laos ngunga tabereng gabar ni Jesusi disi ditongani lauti laos tabigi petahoy roho tuso coba jo mardalat tuson wah tu dia nama pikiran bah so bagas ni lautus so binoto ni ngom makan gelek ku isa tinggal so gabe so marino ngano dang maramo ngano betur tusido la roha. Tetapi Petrus luar biasa, dia berani. Suruh dulu saya Tuhan datang ke situ. Sini kata Tuhan. Dan dia mau. Holani do kekuranganna. Dibereng akka galubangi. Dang fokus ibana tetap mamerek tu Tuhani. Jadi sada si tiruod doi. Siyan si Petrus. Si patahita molo mabigi beritaon. Ino kan? Molo mabigi beritaon. Batayejek do si Petrus kan? Tarehei do si Petrus. Suadok kaporsiaon ni si Petruson pajago-jagohon merdala di sisi ni tao HP lonong itu na somal dipikirnya kalah na porsia tetapi ternyata ada yang hal positif dari Petrus dia berani menunjukkan imannya naneng dohono siani akamang dohotinang ternyata ketika hal yang mustahil sekalipun dalam hidup kita, menurut kita, akan mustahil dumardala digijang ni laut. Tetapi kalau sudah Tuhan yang mengatakan, sini datanglah. Hal yang mustahil pun bisa menjadi mungkin bagi Tuhan. Hal yang mustahil pun bisa menjadi mungkin. Ima hagugun ni Tuhan ni. Alani ko porsiahi ta tok-tok tu ibana. Dan jangan takut-takut unang ganggu ikosongo si Petrusido alehola diawal nai si tiruos sian ibana berani melangkah ale unang diida ka sekitarna jangan lihat ancaman fokus kita kepada Yesus maka hal yang mustahil bisa menjadi mungkin bagi Tuhan namangi hutamang dohotinang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus neng lonong maibana. Itu kan? Neng lonong masih Petrusi. Lalu apa yang dilakukan oleh Yesus? Ketika Yesus melihat Petrus sudah mau tenggelam dengan cepat-cepat, di bahasa Indonesia, segera Yesus mengulurkan tangannya dan menarik Petrus ke atas. Luar biasa do Tuhan tay HP. Dang hea di pasobu hita lonong di bayanak kahamaulon di Portibio. Molo adokyan Alkitab tay sibui mata garis bawahi kata segera. Pitor hatop di leho Yesus tanganna. Bukan besok, bukan minggu depan, bukan menunggu Petrus sampai ke dasar lautan dulu. Alai holan naing dope holan naing tabo todo molo holan naing dang dung lonong amang inang dung lonong si Petrus ditugu Yesus ma dang songoni dokon holan naing lonong dope berarti holan semata kaki dope ate rai naing medewi bana tulauti itor hatok ma
di tugu Yesus. Molo istilah nuaing gercep inna. Ahama gercep. Gerak cepat. Itu Yesus. Dan arong di paimaiba na manangaha. Jala luar biasa na muse. Dang muruk Yesus. Odo na luar biasa na. Dang muruk Yesus. So jago do toko dangin na. Pajago-jago hodo toko. Mangiru mardela tua. Maloin na Yesus kaboy do. Dang direhei. Ipicang do. Ade. Ipicang. Hosio ti hapor siaon. Ahama pula ganggu roham. Picak-picang ipe lau mangajari do. Ahama pula ganggu roham. Lapatan na. Mangapuli, mangajari, meneguh kadui. Dang nagabe mamuruki manang pailahon. Basa ganggu roham. Termasuk memotivasi doi. Ima luar biasa ni Tuhatai. Takyai pasobui bana liling jolmai tenggelam ade. Ape molo hitara mamicang dongan manang mamicang geleng bait torhadok do ay ngahudok unaksani ho mardalan torni tarokat tuaka danak ngahudok naking bapak sudah bilang jangan lari-lari, mama sudah bilang jangan lari-lari, jangan lasak inna dutahe idu dah hatop ale yang guji susi macai labok itor tangan na do barjolo di leon dito gujo dungi di paingot basa ganggu roham termasuk penyesalat dorai usura denggang guroham ngabui nikmatamu songon nahu ulaon rak merdalak kita di tongani lauton itu rana neng dohonon ni Yesus alani do kamang dohotinang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus molope si patahitate nung nganeng lonong ngulut taon kita sudah hampir tenggelam, ditenggelamkan oleh ekonomi, ditenggelamkan oleh masalah keluarga, tenggelam dalam pelayanan, tenggelam dalam dunia pekerjaan, tenggelam dalam dunia persahabatan atau pergaulan. Kalau kita yakin amanginang, pada saat itu juga Tuhan akan segera menolong. Tuhan akan segera menolong. Holanido muse mulak suku-sukun porsia dohita tu ibana manang nadang. Disod dohita dituntut supaya kita memiliki iman yang teguh. Tuhan akan segera menolong. Tuhan akan segera mengangkat kita. Dungina parpuri mana boy taida siat turpukon. Naik mana sida tu parawi. Nga selamat be si Petrus. Ngatenang be alugui. Ahamay do dia tulu. Jadi di sobbahala na di parawi ma ibana akadin nama tutudo ho anak ni debata. Engkau sungguh-sungguh anak Allah. Mereka bersaksi. Pengenalan mereka akan Tuhan semakin mendalam. Lam ditadana sidama isi do Yesus. Sebenarnya ngaitadahian. Ay nga liling na sida rab dohot Yesus. Alay dung namasai, dung mujizati, pengenalan mereka semakin mendalam. Sungguh Tuhan, Engkau adalah anak Allah. Toho doho hape anak ni debata. Dan inilah yang diinginkan Tuhan dari kehidupan kita amanginang. Sesudah kita menerima pertolongan Tuhan, jangan lupa bersaksi. Jangan lupa kita harus semakin mengenal Dia. Lam diurupi Tuhanihi tadi nguluta, baik kon lemar gurasa do, lam semangat mahita, maka tidak kon ibana. Sekarang aku kenal Tuhan, Engkau adalah anak Allah, ikoni do dohonota. Alani amang dohotinang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Luar biasa do Tuhan tai, nasay manugu-nugu nguluta, unang bemabiar hita. Unang bemabiar hita, alay syarat na naking, jangan terlalu melihat ombak,
tetapi lihatlah kuasa Tuhan. Jangan terlalu fokus melihat ombak di laut. Ahamay ombaki imaka hamaolon na buiro tunguluta. Buiro berengoni alay unang paliliku. Buiro renukonon nguluon buasa songonon nate, buasa maol parangulunon. Tetapi hanya sebentar sajalah. Jangan terlalu lama. Fokus kita harus kepada Tuhan, maka pertolongan akan segera datang dan akhirnya kita memuliakan Tuhan. Amin. Martangyang mahita. Mauliate majahoba Tuhan nami, tiasi dohok denggan di basam, natoktong mangaramoti ngulu nami sahat tutikyon. Diramoti hodo hami Tuhan, jala dilehok kodo hahi pason, dohot haguguon, mangula kaulaw nami, sa minggu naong hubolus sami. Jalan dalanan nami masa minggu tujulo, upasahat hami ma ngulu nami, do sudiak kaulaw nami, tubaga sa tangammu na marmuliay. Tuhan mauliate mariho, aladi paingot hodo hami marhite hatam sadarion. Asa unang mabiyar hami Tuhan, madala ni ngulu namion. Atik pesipata, pardalanan ni ngulu namion, hira, parau, na mangadopi galubang ni laut do, na sipata, naing lonong, alay Tuhan, di paingot todo hami marhite hatam. Dang diluaso hami lonong, manang nilonokon ni manangahape. Songon ho na hatop manugu si siammu si Petrus. Songon ido nang ho hatop manugu akkahami na porsia di ho. Asa unang sangalonok kami. Alaya sa hehe hami Tuhan. Jala sa margugu hami manguduti akkaulon nami. Ali Tuhan mauliate mariho disudiak kadinggam basami. Atau ngajari mahami Tuhan, asa tung di baga sa posniro hamahami, tuho di namadala ni ngulu namion. Unang ganggu hami Tuhan, jala unang mabiyar hami, ay hododongan nami. Jala ajari hami Tuhan, molo dung huhilala hami paddongan yomu, dohotak ka panugunugum ng pangurupim di bagasan ngulu nami, songon pangisi ni parawi mahami. Na mamuji dohot pasangapo guarmu, makatidakon guarmu nasangapi, as jalalam tabbama panadaw nami tuho Tuhan, lam margugu hami madala ni ngulu nami. Pasu-pasu mahatami, jala suru matodim tod di parbadia, mangula di bagasan rohanami, asa margugu hami madala ni ngulu nami, unang mabiyar hami. Pasu-pasu masu de pakobasyon ni huriam, pasu-pasu ng saluhut ruas na, siyan na met sa hatu na magodang, loas marlas ni roha, madala ni sude paranguluan na, akayanakon na di bagasan parsikolaan parbisuhi, akanatoras na mangula akkaulaon si ganupari, pasu-pasu jala pargugoy, lehon akkatiur ni pacarian, akkatiur ni ulaon, tu akkaruas ni huriam saluhut na. Akan namarsahi Tuhan, homa na mga lehod gugu, dohot na mamasu-masu na sida. Asa margugu na sida mga luwak kasahit na di pamatang na. Jala margugu na sida makirim hahipason, na naing pasahatom mutu na sida Tuhan. Pasahat hami tuho boru ni huriam, neta boru hutajulu, amang hutahayan boru silitonga, amang sidauruk boru sagala. Inang nyonya si tua JN Pajaitan boru nababan. Inang nyonya si majutak boru gultom. Dohot na sohagwarak kami. Pasu-pasu na sida saluhut na. Pasu-pasu akka pangubati. Akka ubat. Dohot akka si inumon ng si panganon na sida. Makorhon hay pason tu pamatang na. Nang sude pakubasyon ni huriam Tuhan. Manipas sa mingguon. Kupasahat hami matuho. Say homa napasauton ho Bartolomeo ni Roham. Atong marsanga maho. Jalo matang yang nabi di bagasan Kristus Jesus mauliate mariho. Amen. Tapasahan ma piliatan na paduahon.
dohot pelea bulanan uhud mared hita sia buku de nomor 740. Tatangya koma peleata. Ali de bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dingga dohon na sauli basa na mauli utus. Hupasahat hami masian na nilehom mi tu hami pelean nami tu ho. Say jalo may gabewap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asahu parahasya kami peleanon. Pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam dohod di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutad hami godang ni silehon-lehom mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tu ho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaomu, say saud malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Di sodakot Tuhan de Batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de Batama bohina tuho jala di pasaor hom madamena tutodim.